Chung and Chungs Enterprises ruina akai Zeliangrongmei matric student nchamna nunc guay khang zaeng tamlu tuang free coaching Chung and Chungs Building, Dimdailong, Imphal khou laalou puni. Mei tei thu June tuang zaeng 26 ruina thauna July tuang zaeng 25 phou swlou puni. Kumna thowkumhmei, puipu swmei akhatni nchamna nunc guay ruina mi tuang kadaw chamei hei la nimei nai thei Little Shepherd School tuang principal ta lamlou nuh puni. Katuang contact number ruina 8131922082, kaluai rana saloumei, 8131922082. Akhatni tiilouna bammei website https://littlessl.com akhatni email info@littlessl.com khou text lou nuh puni. Mi tuang form ruina Chung and Chungs Television tuang office, Dimdailong, Imphal khou hamei tei Little Shepherd School, Longsai khou phanglou puni. Kumna tiilouna bammei website https://littlessl.com khou online application apply swlou nuh puni. Kumna katummei lungc khou mi tuang gaymei kadaw chamei hei mei guayna laa chamlou khou. Thank you the.